Ҫӗршывра киберспорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Раштав уйӑхӗн 4-5-мӗшӗсенче компьютер спорчӗпе шкул ачисем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑрту иртрӗ. Унта Чӑваш Енрен Шупашкарти 3-мӗш лицейра вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем шкул лигин ҫӗнтерӳҫи ятне тивӗҫрӗҫ. Кибертытӑҫура тӑватҫӑраллӑ пин тенкӗ выляса илчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра вӑл онлайн мелпе иртрӗ. Шкул ачисен ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне Елизавета Цветкова тӗпчерӗ. Кунта хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех сикмелле мар, анчах та пуҫ мимине ӗҫлеттермелле. Хӗҫ-пӑшала авӑрласа тӑшмана тупмалла та тытса чармалла. Куҫа курӑнман ушкӑна парӑнтарма ҫивӗч ӑс-тӑн кирлӗ. Унсӑр пуҫне вӑрттӑн чӗлхе пӗлмелле. Тавҫӑрулӑха туптакан вӑйӑсене спорт шутне кӗртнӗренпе унпа кӑсӑкланакансен шучӗ ӳснӗ. 11-мӗш класра вӗренекен Павел Великанов кибертытӑҫӑва чун киленӗҫӗпе танлаштарать. У меня отличные успехи в учебе. Манӑн вӗренӳре лайӑх ҫитӗнӳ. Эпӗ тӗрлӗ олимпиадӑсене хутшӑнатӑп. Раҫҫейри, республикӑри олимпиадӑсенче математикӑпа, физикӑпа малти вырӑнсем йышӑнатӑп. Аттепе анне эпӗ киберспортсмен пулнӑшӑн хирӗҫ мар. Малашне те хам пурнӑҫа ҫак спортпа ҫыхӑнтарасшӑн. Хальлӗхе ман ЕГЭне хатӗрленмелле, ҫавӑнпа та вӑйӑ иккӗмӗш вырӑнта. Великановсен ҫемйинче кашнийӗн кӑсӑклану пур. Сад ӗҫӗ, ӳкересси, вӑйӑ, гитарӑпа вылясси. Кашнийӗ пӗр-пӗрин ӗҫне хисеплет. Чи кирли ку е вӑл ӗҫре пулӑшса пыни. На самом деле Финал Хусанта иртмелле пулнӑ. Коронавируспа чарусем пулнипе вӑл онлайн мелӗпе иртрӗ. Эпир онлайн-трансляци пӑхнӑ. Питӗ пӑшӑрхантӑмӑр. Эпир вӑйӑ вӗҫлениччен ушкӑна хавхалантартӑмӑр. Ҫӗнтернине пӗлсен Паша патне чупса пырса саламларӑмӑр. Раҫҫей шайӗнче иртнӗ кибертупӑшу 3 тапхӑрпа иртнӗ. Шкул ачисем 5 енпе тытӑҫнӑ. Спортсменсене пӗрле вӗренекенӗсем, вӗрентекенсем, шкул директорӗ те хавхалантарнӑ. Шкул ачисем ҫӗнсе илнӗ укҫана хӑйсен хушшинче пайласа киберспорта аталантарма ярӗҫ. Пуҫа ваттаракан кӑсӑклӑ ӑмӑртӑва яш-кӗрӗм ытларах та ытларах явӑҫни ҫакӑн пек вӑйӑсем малашне пысӑк вӑй илессе кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.